5.000 pasan roti, baok jo Bang Memen di ujuang pantun. Bang Memen dari Sipatuang Rimbo. Bapapanjang lagu ko 5.000 atau 5 ton. Naiak mati jo lagu ko baliak. Sipatuang Rimbo ka manghilang, tak tampak lai puncak iduangnyo, onde puncak iduangnyo. Bang Memen tolong dangakan, kini juo lah ka mundur, agak sakali manjadi juo. Op, sabanta. Op, ha, Bang Memen, tibo urang bagak turun. Kalau Bang Memen ko lah cok, kanai pantun di anak lendang. Nan bujang-bujang ayam siko, baa caronyo? Dari Sipatuang Rimbo jo Bang Memen. Lanjut, Pati. Nan bujang-bujang siko gili ti. Jan tagili jitiak mati lah. Bang Memen alah ka muko, tapi jo den ndak namuahnyo basalaman, ulang baliak ka muko. Angkau bilo basalaman, baa pulo angek tangannyo, baa pulo Bang Memen angek tangannyo. Bang Memen bantuak urang panakuik, indak talok basalaman jo ambo, panakuik bana urangnyo. Op, sabanta panitia. Dari panitia pelaksana malam ini, ketua gadang bana, ha, bapasan ka Memen ka di ambo, badilah patah salero. Nan biaso ko mancaliak lupak ka bangkai ko, kulek-kuleknyo sampai kampuang. Ko lah patah salero, Memen nampak dek kami. Lanjut, Pati, pupuah Memen tu jo pantun, Pati. Matok kinyalah Bang Memen, ancak bana warna topinyo, basalaman baliak kito. Bapasan. Op, sabanta, dari Bang Memen. Indak patah salero doh, nyo nak batambuah tu lah basalam jo Wati. Indak sayang saketek dek salam kosong ajo. Nah, tu. Kaina kosong pulo, kalau jo, baidu jo tangan, tapi salamnyo kosong, tapi bialah. Nan pokok sumangaik, mancaliak lupak ka bangkai tu, bakaja lo dah lah. Lanjut. Lah basalaman Bang Memen jo ambo, tapi baa kosong sajo, salam kosong sajo. Seandainyo barisi jo salaman, agak 1.000 isi juo, agak 1.000 Bang Memen isi lah juo. Oh, Sipatuang Rimbo. Ha, dari Sipatuang Rimbo, Abang Memen ko pintaan korenyo. Lopeh dari kala nampak kondiak kuncun ikua. Kadang mancik katuri oge dek koja. Ibaraik urang pamburu. Ha. Dari Sipatuang Rimbo. Lanjut, Wati Sinabu lai, sabulan rindang naiak. Mungkin dompet Bang Memen tingga di rumah, dek kosong sajo salamnyo, onde kosong sajo. Bang Memen cubolah danga, Bang Memen babini apo barando? Oh, dari panitia. Dari ketua panitia pelaksana, bapasan ka Bang Charles. Baa dek mati raso ja. Sakali jo bakondak ka muko nampak dek kami, ya. Baa kaba tingga lo dompet di rumah, bakecek pantun Wati tadi nak. Lanjut Wati, Abang Carlos di ujuang pantun. Usah-usah ilang piti musik, gak senek ka jadi juo, onde Abang Carlos oi. Bamulo den nak dek ulah suduik matonyo, alun dijawek Bang Memen babini apo barando. Oh, sabanta. panitia. Nan pol duonyo bapasan ka Bang Memen, baliak baguik tangan mandanga pantun Suwati. Papanjanglah ka muko baliak. Ah, tu. Dari ketua malam kini. Lanjut, Ina jo laki kau. Jikok bana batarimo, Abang Memen tolong dangakan, tolong dangakan. Jikok bana baru-baru, lah payah den mangatokan, lah payah den mangatokan. Oh, sabanta dari Ketua Limo, bapasan ka muko, lah lamo Abang Memen tu marando Marina. Ah, tu ah. Ah, tapi kalau urang marando ko badan jo gapuak, iyo lah gapuak. Dek marando dari Sipatuang Rimbo. Lanjut Ina Sanabu lai. Bia gadih nan juo, kandak alah dibari, alah dibari. Barang lamo bacando iko, rila urang bananti, rila urang oi nan dinanti. Bang Memen pakai topi, sabantuak lelek toke miso, oi toke miso. Lai ndak panakuik abang jo bini, baitu den lai batanyo, baitu bana den lai batanyo. Oh, dari Pak Bos, bapasan ka Bang Memen, kok indak di Bang Men, kalau manti raso-rasonyo, bialah Pak Bos mambaok kaduonyo. Ha, barati. Ha, pikia-pikia bana dulu sabalun Pak Bos ka muko. Ayolah, mamak jo dunsanak, lah panjang lo ka lagu iko. Saketek bari bacaca, gadang bari baumpuak. Kito agiahlah kandak salanjuiknyo dulu. Mintak lagu Cik Makson. Lagunyo Ado Puyuah Cik Makson.